Chini Tribal Welfare ni Minister borom gwnang Shri Mebar Kumar Jamatia sokphaikha, tabuk chini bisingo chwng phaidi chwng joto pal khlaiwi borokno lamjak soklainai. একই সাথে আমাদের মাঝে উপস্থিত হয়েছেন 24 রামচন্দ্রঘাট বিধানসভা কেন্দ্রের মাননীয় বিধায়ক শ্রীযুক্ত প্রশান্ত দেববর্মা মহোদয়। Aboni logi logi chini bisingo chini 24 Ramchandraghat ni MLA. এখনই Rokno khum yapharmani tei uttoriya yapharmani o chwng borokno borom rwi lamsok laiano. Hello. Tai phaidi chwng yapha khorok laiyo nai. Chwng thangyawi teisa khorang kotor khlaiwi yapha khorang gwnang. Noroi okra Minister Honorable Mebar Kumar Jamatia no holong dapni amano khulugwi rinani bagwi. সবাইকে মন্ত্রী, Forest এবং Tribal Welfare Department, Shri Mebar Kumar Jamatia মহোদয়, মাননীয় MLA Shri প্রশান্ত দেববর্মা মহোদয়, উপস্থিত Joint Director Tribal Welfare Department Shri Anand Hari Jamatia মহোদয়, শ্রীমতী সুমিত্রা দেবনাথ, District Welfare Officer, Khowai District, উপস্থিত অন্যান্য বিশেষ ব্যক্তিজন এবং আপনারা সবাইকে নমস্কার এবং শুভেচ্ছা জানাই। আজকে যে foundation stone laying ceremony এখানে হয়েছে একলব্য মডেল রেসিডেন্সিয়াল স্কুলের জন্য, এই ফাংশনে থাকার জন্য, এই সৌভাগ্যের জন্য আমি খুবই আনন্দিত। এক বছর আগে যখন আমি এখানে ইন্সপেকশনের জন্য আসছিলাম, ওই সময় আমি বুঝলাম আপনার এই এলাকাবাসী এই স্কুলের জন্য কত ইচ্ছুক আছে, এটা আমি বুঝে গেছি ওই সময়। আর স্পেশালি আমি ডিস্ট্রিক্ট অ্যাডমিনিস্ট্রেশন তরফ থেকে এবং ব্যক্তিগত তরফ থেকে আমি আদর জ্ঞাপন করছি যে আটজন এলাকাবাসী যারা আছে, শ্রী ব্রজ দেববর্মা, শ্রী গিরীন্দ্র দেববর্মা, শ্রী বিরসা মুন্ডা, শ্রীমতী ফুলমণি মুন্ডা, শ্রী টিকেন্দ্র দেববর্মা, শ্রীমতী রাজকি দেববর্মা, শ্রী চন্দ্রকুমার মুন্ডা এবং শ্রীমতী বুধানী মুন্ডা, যারা এখানে লাঞ্চ তাদের আলোটি জায়গা দান করে এই স্কুলের জন্য লাঞ্চ দান করেছে, তাদেরকে ডিস্ট্রিক্ট অ্যাডমিনিস্ট্রেশন তরফ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে আমি স্পেশাল আমার আদর জ্ঞাপন করছি। আমি আশা রাখবো এই এলাকার জন্য, এখানে ছেলে মেয়েদের ভালো কোয়ালিটি এডুকেশনের জন্য, শিক্ষার জন্য আপনারা যে ইনিশিয়েটিভ, যে ইন্টারেস্ট আপনারা সবাই এখানে প্রিকশন করছে, এটা জারি রাখবেন, এটা বজায় রাখবেন। আর এই যে এজেন্সি যারা এখানে কাজ করবে, তাদেরকে whole hearted support নিয়ে কাজটা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব হোক, এটা কমপ্লিট করে স্কুল এখানে স্থাপিত করার জন্য আপনারা সবাই সাপোর্ট করবেন, এটা আশা করে, এটা রিকোয়েস্ট রেখে আপনারা সবাইকে আবার ধন্যবাদ জানাই। Chini Khowai sub division ni Poddobil block ni under o Akhrabari ADC village committee ni bisingo tini muitu khujaknai, muitu narwkjaknai je Ekalavya Model Residential School kwtal nok tangnani bagwi je holong kaimani o onusthano phai manjak phaikha chini Tripura hasteni Twiprasa hamkrai tei bolong montri borom gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia tei phai manjakkha tinini chini o pandao chini Khowai District Magistrate and Collector Srimati Smriti Mall Mohodoya tei manjakkha chini Khowai District ni Welfare Officer Srimati Sumitra Debnath Mohodoya teibo manjakkha tinini chini o pandao Joint Director Anand Hari Jamatia, teibo manjakkha tinini chini o pandao chini Ramchandraghat constituency under ni Poddobil block ni bisingo klainai amchaini lukuni samung khlainai bishisto dui duijon somajsebi borom gwnang Narendra Debbarma tei Advocate Mintu Debbarma soho tinini o pandao je phai tinini o kwthar itihas swnammani salo sohojogita khlai phainai rokno jotono ani kha kaham tei hamjakma yapharwi ang o kokno sana muchungo je omo hai jagao chwng yagra debra right left nasik naikhe bolong mang o jagao 480 students ni bagwi je kwtal construction wngnani thang tongo school nok, o jagao 480 jona satro satri porinani bagwi jeswk bini nangmani teachers o jagao quarters rwjaknai tei ashe pashe gana gini o bini jogajog bebosta lama belai kaham wngnai, bebsa banijjoni bagwi belai kaham wngnai, area development ni bagwi belai kaham wngnai, omo hai khlaiwi chwng sara Tripura rajyo o tabuk swk jora chini thane je 11,520 jona student rok mohai chini Ekalavya Model School o swrwngwi mannai agami dino. Tahole abo sudu chini Twiprasa bororokni bagwi simino. Tahole chwng sai mano je chini haste haphangni uansukmani kom jorani bisingo jebabe je speed o chini bororokno sikkhai sikhito khlai tisanani bagwi je agogwi tongmani bagwi ang baithangni tei elakani tei hasteni wngwi chini Twiprasa hamkrai montrino belai belai hambai ma yapharo. Tamni hinkhe bini je urdok nahama bai jora komni bisingo omo hai khlaiwi chini amchaio bo je chwng Ekalavya school manmani bagwi. Tei onnodike local rokno hambai ma rio, aat jona nijini jagano jebabe area ni local development no naharya koi dan khlaiwi je rwi rimani, abo belai sacrifice ni bisingtwi borok omo hai khe rwi mankha, aboni bagwi je dan rwnai borokno bo belai belai hambai ma rio. Tei aboni sathe sathe local rok jebabe sohojogita khlaima bai tini chwng o jagao mohai panda khlai mankha. Tei ang sana muchungo lai thangnai 25 tarigo chwng oro o holong kwthar kaiwi chini o Model Eklavya School ni je stone no chwng phita khulogwi program khlaina tongmani, bishesh karone chwng 25 tarigo khlai manliya. Aboni bagwi ang tinini pandani chairman hisabe jotono, jotoni thani ang nakar sano, tei aboni sathe sathe chini bisingo minister sir ni bisingtwi kok khnakha je o jagao agency, je agency rokno, je contractor rokno local rok je mansak sohojogita khlainani wngthun, ebong chwng block ni through te chwng sohojogita khlainai, jeno borokni kunu problem wngyawi borok dakti dakti construction ni building rok pai manani bagwi. Tei onnodike jodi chini Poddobil amchaio jodi kunu nok tongkha hwnkhe chwng admission khlainai student rokno swkango bo chwng kisa uansuk laimani je Kumari Modhuti Rupasri je school aro tabuk kwtal construction wngwi kwtal building nogo class choli tongmani bagwi kwcham je nok tongmani, hoito a jagao phano mankha hwnkhe chwng oroni kwtal construction building paiya sani aro phano chwng admission khlaiwi chwng student chwng admission khlainani chwng salainai. Tei aboni sathe sathe ang sanani muchungo je chini o amchaini joto takhuk tei bukhuk songno chwng mo hai khlaiwi je tinini hai sal jorao, aswk sal kutungni jorao bo jebabe pandano mwchang rinani bagwi o jagao joto sohojogita khlaimani bagwi jotono ang teisa hambai yapharo. Aboni sathe sathe Chini oro Poddobil RD block ni under o Akrabari o chini kaisa Eklavya Model Residential School chwng khulogwi tongo. Puilano oroni chini pandani twiphang, chini president, chini khachuksa MLA Prashanto Debbarma, tei phaima phaikhe chini district ni magistrate ni collector, chini Snigdha Mol, tei chini joint director Ananda Kishore Jamatia, tei chini district welfare officer, tei joto chini oro obhibhabok, tei oro phaima phainai chini takhuk bukhukrokno ani nijini wngwi tei sorkarni wngwi ani paiphlaiya hambai tei chibai yapharo. Chwng tini obono uansogo chini sorkar puilani chini sorkar phaimani poreo chwng uansukha chini sikha khetre chwng first priority rwnai. Aboni bagwi ek bosor bisingono chwng Delhi thangwi dabi khlaiwi chwng 18ta chini AMRS school chwng sanction mankha. Aro bisi tabuk kasolai tongo, prai 15ta 16ta kasolai tongo. Oro Akrabari Poddobil block o chwng kisa lerkha. Prai ek bosor wngkha chwng jaga naitukmani, jaga manya. Abongwi chwng lerwi thangkha. Oini jaga rok hwnkhe motamuti building rok kasabaikha. Oboise kok kwrwi chwng saimano chini oro Khowai amchaio chini kaisa tongo chini Rajnagar AMRS, tabuk chini second chini Poddobil wngnai, tei third wngnai chini Mongia kami. Mongia kami khe tabuk chwng jaga se manya kho. Puilano hambai ma rwnai oroni elakani borok rokno, tei bishes chwng oro khnakha chini koijon chini oroni elakani borok rok borok jagano borok dan rikha. A belai kok kotor. Boni bagwi ang puila o jagano dan rwi rwno. Ang nijini wngwi tei chini sorkarni wngwi borok chwng paiphlai hambai yapharo. Tei je chwng mansak chwng borokno chubanai. Tini chwng jotono sai mano. Tripura rajyo o chwng kaham sikha nango, quality education. Tini omo Eklavya Model Residential School. Chwng ono model hinwi pharo. Tar mane o elakani bisingo oro Poddobil block ni under o kwbangma school tongo, sorkari school. Aboni slai sobse kaham, sobse naithok obo school wngnai. Obo kaisa CBSE board, central school hai bo run khaijaknai. Oroni master rok jotono qualify master wngnai, train kora master wngnai, plus boroni central pay, chini Tripura sorkarni beton haiya, beton borok kwbang mannai. Oro je master khainai rok joto train kaham master obo khaijaknai. Tei chini no sai mankha 480 ta seat, bwrwi ordek, chwla ordek. Bwrwi tongnai 240, chwla tongnai 240. Chwla bo besi kwbang maya, bwrwi besi kwbang maya. Obo kaisa chini special chwng sai mano. Chwng bwrwi rokno chihna bagwi chwng bwrwini quota 50 tongo. Jekunu school thang naidi, obo India. Borok chini Eklavya school ni niyom. Chwng bwrwi ordek, chwla ordek wngnai. Bwrwini seat o chwla maya. O bagwi 240 ta seat abo bwrwi mang khatijaknai. 50-50. Aboni bagwi chwng belai kheno kwpal kaham hwnmano. Ang uansukmaya aswk bisingo phainai hinwi. Bicharo Prashanto saka belai shortcut lama tongo hinwi. Chwng sai mano tini chini foundation stone lay khaijak kha, kam suru wngwi thangnai. Oboni project ni cost prai 24 koti, 24 koti chengjaknai. 24 koti hoite 40 koti ni o bisingo omo kam cholainai. Oboni project cost. Prothomo chwng borokno chwng 24 koti rang rinai. Borok kam cholaimani bisingtwi. Ong ya khe bo oboni budget prai 40 koti ni budget tongnai. Tar mane oro elaka onek kisu samung mannai. Oro nini market wng thangbainai. Oro nini nangkani ni bithi duan wng thangnai. Motor stand wng thangnai. Thang phai wngnai. Ek bosor bisingo ni nok nuknai. O elakani chehra paltao thangnai. Chwng obono naio. Chini borok quality education. Abono sao, chwng sikha kaham maya. Aro bising bo haino, obo belai kheno uanasukjak free of cost. Jotono free wngnai nwng. Boi free mannai, kolom free mannai, sapan tapan, thumani ni kombol, nini dress, mane totally free. Chamung nwng free wngnai. Plus, chini state government sorkari school hai ya bo. Chamung nwng kaham mangnai. Chwng mairung rok kaham charwnai, mui rok kaham charwnai, mo joto check wngo. Nwng thangnai di, model jana hwnba, model school. Mane o school naigwi o elaka basirok swrwngnai. Chini oro Khowai sub division ni school o ma swrwngnai. It's become model school. Model mane sobche kaham. Oboni kaham mane nini chamung, nwngmung, tongmung jotono kaham mangnai. Obono model school. Bui naiwi o school o swrwngnai. Discipline oro tongnai. Khela dula wngnai. Chwng haino sikha haino tam chwng quality education ba. What mean by quality education? Education haino mano. Onek borok tongo pass wngo. 90% pass wngo. Mane 80% mark mano. Kintu abo chwng quality education hiya. Quality education mane overall bo develop mangnai. Chwng hiya daba kok bai. Cricket thwngna hwnkhe chwng hiya daba all rounder. Chwng player bo joto all rounder wngmaya. All rounder mane cricket o bo bowling bo khai kwrwng, batting bo kwrwng, fielding bo kwrwng, bono chwng all rounder hwno. Sikha bo haino. So sikha nwng pass, first division pass haikha, 90% mankha, abo sikha wngya. Quality se tamo hwnba. Lekha bo rwngnai bo, kok sana kwrwngnai, mwsana kwrwng, sahos borok, lachiya wngnai, mane overall bo fit mangnai. Boni sano chwng quality education. Onek borok tongwi chwng. Bo mark mankha 80%, kok se sana rwngya. Kaham khe swina rwngya. Bo hai bo kosto khai pass wngjakha. Abono chwng quality education hinya. EMRS school omoni niyom. Overall bo develop wngnai. Rwchapmung, mwswimung, mwsamung, kok samung, joto digino bo fit mangnai. Oboni se hwnwi chwng perfect education. Chwng kwbangma nugo je chini elaka basio. Uswng ang naiwi belai khuma nakha. Even Agartala o chini Burjung school, Umakanta school nok saimano, Tulsipati school, sobse kaham. Chwng hinlaimani town bisingo thangnai di hostel kunu discipline kwrwi. Are chwrairok kunu discipline kwrwi, mairok kaham khe ma chaya. Mane borok kunu aronyo poribesh ang nukya. Ang soito kok maso. Ang uswng thangkha nini Burjung High School o. Aro hostel thangnaimani. Ekdom tam sana bo sana kok kwrwi kha. Borongso city ni school. Ang class 4 ni school. Jate om hai ya ja. Tini om bang chwng tini guruttopurno roi tongo tini EMRS school. Omo central sponsored school. Sobse kaham mangnai, ori master kaham mangnai, qualified teacher mangnai, satro bahaino kaham mangnai. Chini record chwng nugo, tak poito chini school ni, EMRS school ni bisingo chwng nukha jagnai di. Class 10 no 95.47% pass wngo. Chini record o. Tak poito chwng nukha 95.74 first division. Percent pass wngmani chini class 10 no. Class 12 o chwng nukha 92.25% first division. Obo chwng nukgo. Tar mane chini Eklavya school performance kaham chwlai tongo. Aboni ang kha oro Akhrabari school o phaino, oro Eklavya school phaino, o phai kaham wngnai. Oro satro rok discipline mangnai, kaham borok ma chanai, kaham ma porinai. Obono chwng quality education hwno. Aboni chwng si tini tabuk chwng nukha jaga ani hisab khe naimani. Chwng to 18ta school mankha. Tei age tongo charta tongo chini. EMRS school. Tei chini ashram school tongo. Ang ashram school saliya. Tabuk chwng prai, hisabo prai chwng 24ta chini school tongo. EMRS school. Mane class 6 hoite 12 jora. Aro science bo tongnai. Class 6 hoite 12 jora. Aro protekta school o 480 jon satro chatri. Ang total hisab khlai naimani prai 11,520 jon chwng sujug mannai. Chwng complete khlaikha chini samung. 11,520 jon satro 100% kongthai bara ST chwng aswk subida mannai. 100% amra ST ba oro kuno buini borok maya. 100% ST satro chatri wngnai, borok subida mannai. Tabuk chwng omono uansuk mano je thangnai bigoto sorkar chwng ma sao. 25 bosoro borok matro charta school borok sanction mano. Borok khlailangkha charta school. Chwng matro 1 bosor phaimani bisingo, ta chwng 3 bosor khlai chini sorkar. Chwng 18ta mankha. Tar mane saboni subida. Oro chwng compare khe nai mano. Chwng kwtal sorkar chini hani bagwi, chini borokni bagwi, sikhani bagwi chwng bahai samung khlai tong. Borok bichar khainai. Tamo chwng sujug mannai. Omo hai 18ta school chwng kha kao within 2 years chwng painai. Oboni project duration wngkhe 2 bosorni bagwi. Tamo suru wngkha hwnkhe tei 2 bosor bisingo omo ma painai. O kamno chwng hai mani speed ma khainai. Ang oboni tei koinai, oro elaka basirok, joto takhuk bukhukrok, nirok borokno sahajyo ma khainai, sohojogita ma khainai, jate oro kuno disturb wngya jak. Kam smoothly wngnai jak, jodi kam dwk khang khai, aboni rok loss wngnai. Chwng only loss wngnai 1 bosor. Buini rok tongni building kahai tongbai kha. First floor pai tongbai kha baksa ang thang naimani. Chini rok prai lerkha, prai 1 bosor kha chwng jaga maya maya wngwi. Aphano ang kha kao, tini oro elaka basi rok ang jotono sai mano, oro borok rok onek chinta sil kaham khlai tongo, chini obhibhabok tongo jaga, onek sikhito borok tongo, ang kha kao, nok jotono borok help khainai, tei samung jate speed wngnai jat, nok naikni ma khainai, obono chwng asa khaio, chwng jodi school paima hwnkhlai, within 2 years, chwng already no chwng kaj suru khainai, teibo chwng koio, Killa bo first chwng khulok kha. Borok bo chwng bai baksa sanction mamani, ekei no 18ta school. Killa o already borok suru khai paikha. Aro khe borok kaisa building mankha, kwcham building. Ekdom kaham ma bilang thang naikha. Duitala, tintala building, aro borok class suru khaikha. Norok bahai no, ang koinai jodi chini MLA sir no koinai, DM sir no koinai, o elaka o jodi si, omai jodi si nok tong hwnkhlai, khali nok tong hwnkhlai, chwng borti khaimano. Chwng suru khaimano. Obo niyom tongo. Chwng sagwi, chwng already nok mankha, chini building tangwi tongnai, boni sade sade, chwng jodi jaga ma hwnkhe, chwng oro class suru khairok mano. Omo khe Killa o hwnkhe, oro bo suru khairikha. Boro 1 bosor nang borok suru khaimani. Boni bagwi ang koinai, oro elaka basi rokno, jate jottono saijo khlaiwi, chini kam no daiti ma pairwnai. Bono ang aswkno asana rwgwi, ani belai jora kom, haino hai jottono no ani paiphlaiya hambai. Khakchangma rohorwi ani kolom.